Ćao ljudi, dobrodošli u jedan video ovo. Da vam pokažem novu aplikaciju, ovo je ta aplikacija Zegde i krećemo jebadabadu Zegde. Vidite sad ovo dole zvonce, vidite, ovdje piše, ovdje gdje piše RINGTONS. Malo mi je muka. Vidite svakakve glasove. Ajmo prvo poruka. Prka, prka, prka. Pitam. Poruka. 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 Ma poruka. Ma poruka, Bog ti mater jebo, lupu neumnu, daj se javi, jebote, odgovori, neko te čeka, jeboti, Bog mater, javi se, poruka. Ma poruka. Imaš i ovo? Stigla ti je poruka. Čuješ i kralju, poruka ti je stigla. Čuješ i ti jedan, poruka ti je stigla, ne pročitat? Poruka ti je stigla, budalo! Pročitaj, gubi! Pička ti med mrš! A pogledajte ovo, Bajo! Ej, Bajo! Bajo! Stigla ti je poruka, Bajo! Ej! Jel me čuješ ti, Bajomire, sunce ti jebem žarko? Poruka ti stigla, Vidite, imate još neke zvukove. To je ono iz Čaleta. Imate Minecraft. Evo Minecraft. Imate i ovu. Au. Imate mog omiljenog pjevača, Milan Stanković. Milan Stanković. Vidite. I ljudi, to je to što se tiče ovog videozapisa. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!